So, meine Freunde, willkommen zurück zu Monkey Island. Und in der letzten Folge haben wir ja die Zirkusbrüder, die Pirat-Brüder kennengelernt, die uns sehr viel Geld gegeben haben. Wir haben uns sehr viel Zeug gekauft, ein Schwert, eine Schaufel, was ein Pirat halt eben so braucht für Schatzsuche und Meuterei. Und jetzt sind wir hier lesen wir Schwert. Hier wohnt der Schwerttrainer, wie auch, ich habe den dessen Namen jetzt wieder vergessen habe. Captain Smirk's Big Body Da haben Pirate wir's. Gym. Prices. Sword training, 30 pieces of weight. Cannon firing, 160 pieces of weight. Balls extra. Grappling hook, 130 pieces of weight. Hook extra. Okay, dann klopfen wir doch mal bei den lieben Birmik mal an. Well, I think I'll knock. It'd only be polite. What do you want, you wimpy little spineless maggot? Würden Sie mich trainieren, den Schwertmeister zu schlagen? Could you train me to be better than the Swordmaster? Better than the Swordmaster? You? You could never be half the sword fighter Carla is. Even with hours of hard work and sweat and blood. I remember fighting side by side with Carla at Port Royal. The local constabulary had us cornered. It looked like we were done for, but then she said... But I digress. You just don't have what it takes. Oh mein Gott, es ist Zocksturm-Games, der Stefan. Na, du bist schnell alt geworden, mein Freund. Das bin ich doch. I do so have what it takes. You do not. Bin ich doch. I do so. You do not. Bin ich doch. I do so. I like your spirit. I'll do what I can. Of course, it'll cost you. What do you got? Ich habe die 30 Goldstücke. Well, I've got 30 pieces of eight. Say no more, say no more. Let's see your sword. Okay, sehen Sie mal. Okay, check it out. Yes, this is a nice one. Let's get to it. Okay, you maggot. Why don't you whip that sword out and let's see what you can do with it? Boy, you fight like a dairy farmer. I usually don't waste my time with vermin like yourself. But seeing as this LeChuck thing has put a cramp on business, I got no choice. I need the money. Yes, I can see this is gonna take some special measures. Just want you to know, I don't do this with everyone. It's only because I feel that special student-mentor pieces of eight bonding that I'm going to these lengths. I'm gonna put you up against the machine. The machine? Is this gonna hurt? Ach du Yikes. Schande. Come at me. Don't be afraid, you won't hurt me. Watch your footwork. No! Beat first, then lunge. Distance, distance! Watch your footwork. Distance, distance! Watch your footwork. Hours later. You're starting to get the hang of it. More hours later. Not bad. You've got good form. Now I'm gonna let you in on the true secret of sword fighting. Sword fighting is kind of like making love. It's not always what you do, but what you say. Any fool pirate can swing a sharp piece of metal around and hope to cut something. But the pros, they know just when to cut their opponent with an insult. One that catches them off guard. You see, kid, your wit's gotta be twice as sharp as your sword. Let's try a couple of insults out, shall we? Okay, imagine this. We're fighting up a storm. Just like Carla and I were doing at Port Royal. There's a sudden break in the fighting, and I say to you, you fight like a dairy farmer. You respond with? I am rubber, you are glue. I can see we've got a lot of work to do here. You should have responded with something like, how appropriate.
You fight like a cow. You see, it's razor-sharp wit like that that wins fights. Let's try another. Imagine this. You're trapped up against a wall. My sword just slashed 2 cuts into your face. I say, soon you'll be wearing my sword like a shish kebab. You respond with? I am rubber, you are glue. I can see we're in deep trouble here. Ah. A correct response to, soon you'll be wearing my sword like a shish kebab, would have been something like, first, you better stop waving it around like a feather duster. See? Razor sharp. Now, I suggest you go out there and learn some insults. I can't help but feel like I've been ripped off. Ich mir auch ein I'm sure bisschen. you're feeling something similar. Yep, ich mir auch ein bisschen Guybrush, aber egal. So, meine Freunde, jetzt kommt hier mal so ein Part, wo ich jetzt sagen muss, ich werde jetzt hier mal dann cutten ein bisschen, weil wir müssen jetzt hier auf den Pfad zurückgehen. Jetzt laufen die ganzen Piraten hier rum, ja? Und wir müssen jetzt quasi gegen die kämpfen und Beleidigungen lernen. Wir werden öfters verlieren müssen, aber dafür lernen wir auch die Beleidigungen. Wir gehen jetzt mal hier lang. So, ab. Ja. Ja, jetzt sind wir da reingegangen. Brauchen wir jetzt aber nicht. Whatever you wantin', you scurvy lubber. So, jetzt hier unser erstes Duell zwischen denen hier. Wir antworten natürlich, mein Name ist Guybrush Threepwood, du bist des My Todes. name is Guybrush Threepwood. Prepare to die. Du kämpfst wie ein dummer Bauer. You fight like a dairy farmer. How appropriate. You fight like a cow. You fight like a dairy farmer. Wie passend, du kämpfst wie eine Kuh. How appropriate. You fight like a cow. Mein Schwert werde ich aufspießen wie ein Schaschlik. Soon you'll be wearing my sword like a shish kebab. First, you better stop waving it like a feather duster. You have the manners of a beggar. Ach ja? Oh, yeah? I give up. You win. So, das müssen wir jetzt öfters mal ein bisschen durchmachen, dass wir auch die Beleidigungen abkoffern Out of hier. the way, or I cuts my way through. Hier ist schon mal der nächste. Mein Name ist Guybrush Threepwood, du bist des Todes. My name is Guybrush Threepwood. Prepare to die. Du hast die Manieren wie eines You Bettlers. have the manners of a beggar. I wanted to make sure you'd feel comfortable with me. There are no words for how disgusting you are. Ach ja? Oh, yeah? Nobody's ever drawn blood from me, and nobody ever will. I wanted to make sure you'd feel comfortable with me. Uncle! Uncle! So, das müssen wir jetzt so öfters machen, bis wir die ganzen Beleidigungen zusammen haben. Das kann ein bisschen dauern, deswegen werde ich jetzt noch 2 Kämpfe machen. Und dann endet diese Folge auch wieder. Aber wir müssen jetzt mal warten, bis die mal hier entlang gehen, weil hier gehe ich nicht entlang, weil ich so ständig in den Urwald reingehe. Aye, this better be important. Mein Name ist Guybrush Threepwood, du bist des Todes. My name is Guybrush Threepwood. Prepare to die. Mein Schwert werde ich aufspießen wie ein Shish Kebab. Soon you'll be wearing my sword like a shish kebab. I'm shaking, I'm shaking.
keine Worte beschreiben deine Hässlichkeit. There are no words for how disgusting you are. Yes, there are. You just never learned them. Soon you'll be wearing my sword like a shish kebab. Mach dich damit nicht so rum, sondern wie ein Staubwedel. First, you'd better stop weighting it like a feather duster. Du kämpfst wie ein dummer Bauer. You fight like a dairy farmer. How appropriate. You fight like a cow. People fall at my feet when they see me coming. Ach ja? Oh, yeah? Look behind you! A three-headed monkey! Den Satz liebe ich irgendwie. Hinter dir ist ein dreiköpfiger Affe. Achtung. Ja, richtig witzig. Noch ein Kampf. Los, komm. Wer will noch nicht, wer hat noch mal? Guybrush Threepwood wartet auf dein Blut. Arr. Whatever you wantin', you scurvy lubber. Mein Name ist Guybrush Threepwood, du bist des Todes. My name is Guybrush Threepwood. Prepare to die. Mein Schwert wird dich aufspießen wie ein Schaschlik. Soon you'll be wearing my sword like a shish kebab. First, you better stop waving it like a feather duster. You make me want to puke. Ach ja? Oh, yeah? Soon you'll be wearing my sword like a shish kebab. First, you'd better stop weighting it like a feather duster. People fall at my feet when they see me coming. Even before they smell your breath. So, jetzt haben wir die Look behind you! A three-headed monkey! Jetzt haben wir die Antwort auf die nächste Frage machen. Wir gehen jetzt mal aber hier mal kurz ins Dorf. Dann sage ich mal, wenn euch diese Folge gefallen hat, lasst mir doch einen Daumen nach oben da. Und sagt mal, schreibt mal in den Kommentaren, was ihr so von den Beleidigungen so hält, die ich bis jetzt gesammelt habe. Das war's von euren Holy Diver, Cheerio, auf Wiedersehen, ihr Landratten.